Kultura uurunda Gagauziyanın insannarı, kim duyêrlar, neredä onnarın var nicä işi faydalı olsun, açan duyêrlar, ani seslär varkana, talant varkana, var nicä gagauz kulturasını da zenginnetsinnär, yaradılêr eni yaratmalar. Eni türkülär herzaman sevineriz, çünkü gagauz kulturası bu eni türkülärlän, halis gagauz dilindä onnar zenginnerlär. Var da adamnar, angıları severlär bu işi derindän. Deyecez, nicä bizim musaafirimiz, angısı geldi Haydar küüyündän, o İlya Aleksandroviç Kalak. 3 yıl oldu artık bu adam nicä döndü geeri kulturaya, büünkü gündä sţena artisti. Eni yaratmalar için hem dä bütündän yaradıcılıı için biz şindi lafedecez musaafirimizlän studiyada. Sizi selämneerim. İlya Aleksandroviç, sabaanız hayırlı olsun. Sana hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Saa olun. Haydar küüyü acaba bu yaz vakıdında nicä yaşêêr, nicä yazı geçirer? Ne olêr küüyünüzdä? Bizim kultura evindän şindi işçilär hepsicii otpuskada, отдыхать ederlär. С 1-го числа уже hepsicii işä dä çekederiz, koşulêrız genä işä. Готовиться olêrız, hazırlanêrız. Neyä? Olacek yılkı yortu şindi olacek 25-indä, фестиваль ковров. Sora 28-indä olêr kilsä yortusu. Orayı da lääzım hazırlamaa. Ya bunnar, nu, iş var. Var çok iş. Kultura işçilerinä deyni avgust ayı ölä sıkıdan hem dä haşlayacek. Lääzım hazırlayasınız programayı, lääzım olacek musaafirleri karşılayasınız hem dä şenni dä yapasınız küüyünüzdä. Bu gözäl bir şey, kolay gelsin işinizdä, ama taa dinnenmäk birkaç gününüz var. Açan dinnenmäk uurunda bulunêrsınız. Şindi biraz geçtiniz sizin yaradıcılık uurunuza. Biz sizinnän öncä dä vardır buluştuk bir sıra studiyamızda. Geldiniz o zaman Aleksandra Afanasyevna Kristevaylan. Da. Bän bilerim, ani siz birliktä işleersiniz, çalışêrsınız. Öncä söledim, ani birkaç yıl oldu, nicä siz döndünüz geeri kulturaya, küüyün kultura evinä işlemää. Çünkü sţena artistiysiniz, bu uurda nesoy işi götürersiniz? Значит, beni açan 3 yıl geeri çaardılar. Benim var как бы başka zanaatım. Da primar çaardı, bizä organizovat ettilär народный оркестр. Da çaardılar, beni solist olayım orada. Da çekettik yavaş-yavaş işlemää, yapmaa türküleri, programayı. Çeketti bizdä olmaa konţertlär, festivallär. Festival oldu Kovrov. Bakêrım, festivalin, bän bilerim, ölä, ani herbir festivalin lääzım olsun kendi türküsü. A уже olmuş 7 yıl mı, 8 mi orada, a türkü dä yok. Bän kızıştım. Dedim, lääzım yapmaa bir festivalin türküsü olsun. Açmaa festivali. Da te buluşturdu bir Pötr Afanasyeviç Aleksandra Kristeva. Da dedi ölä, ani bu insan pek akıllı, pek gözäl, pek yazêr lafları, pek со смыслом. Te onunnan buluşêrsınız da annaşêrsınız, nasıl tema sän verecän ona, o tema da sana yazacek. İ buluştuk biz onunnan, bän söledim первый türküm benim, Gelin Haydara, bu kilimnär için. Laflar taa çok orada, te bu ustalar için, te nicä, ani insan dokuyêr kilimneri, hem dä Haydar için, bu festival için. Te bölä ilk türkü ölä bizdä oldu. Varınca öteyädir dä söleyim, bir türkü dä nicä dä. İkinci türkü nesoy? İkinci türkü dä, çaam festival oldu Çayırda, Dermendä. Siirettim bän o Dermeni. Öbür seferdä te, как бы, söledim. Da benim kafama girdi bir мысль, dedim, Dermen için türkü bizdä bän işitmedim bizim Gagauziyada. Da звонить ettim Aleksandra Afanasyevna, dedim, te bu tema, o deer, pek islää tema düşünmüşüm, deer. Bän dä yazacam o stihleri sizä, da yapın o türküyü dä. Bir afta stihler hazır. İ bän подходить ettim, te nicä öbür türküyä dä Födor Gaydarcıya подходить ettim. Bunun da Födor Gaydarcı açan aldı, okudu lafları, deer, pek akıllı insan. Söleyim srazu, milä, deer, senin var kısmetin buradan, yani. Neçin bölä gözäl lafları uydurmaa, hepsi yapamêêr, deer, bunu. İ deerim, bizim dä adam var, poet, Haydardan Çobatar Pötr. O da çalıştı, ani olsun islää. Da devletä. Çünkü Külüm festivali baalı doorudan Haydarküüyün arhitektura bir anmak taşınnan, o dermennän, angısı artık çok yıl durêr da küüyünüzdä artık anılmış oldu. Onun dolayında bitki yıllarda başlanıldı geçirilmää Külüm festivali. Bu sade çeketmesiydi. Önümüzdä durêr bir yaprak, onda da türkülerin adları. Bän bilerim, ani siz durmamayınca bu üç yılın içindä hep işleersiniz. Var türkülär, angılarını çalêrsınız başka dillerdän, var türkülär, angılarını maasuz, nicä örnek gibi sölediniz, yazdılar sizin teklifinizä görä. Birazcık annadasınız bu türkülär için, angıları sizin istediinizä görä türlü temalara yazıldılar. Üçüncü türkü, bän istedim, olsun tölä bir türkü, benim uşaklarım hepsicii gittilär buradan, уже çoyu gittilär. Aşırıda? Aşırıda, за границу bulunêrlar. Bän dä istedim, ani bir türkü olsun, ani açan bän onnara yollayacam o türküyü, onnarı getirtsin akıl küçüklüünü. Bän açan küçüktüm, kanikula bizi salärdılar şkoladan. Bän toplanardık bizim maaldä çocuklar da kuzularlan gidärdik otlatmaa. Da vardı bizdä bir çukur. O çukura büük sürü yok nicä dä girsin koyunnarlan. A tölä küçük sürücük oraya var nicä girmää. Orada vardı bir çöşmä. Biz alardık sabaalän imää bütün günü. Da biz orada otladardık, orada vardı ot. Da orada bütün gün taa uşamak alardık, iyärdik dä, su da içärdik o çöşmedä. Sora, açan benim uşaklarım oldu, уже çocuklarım, hep ölä по традиции, hep onu yollardık. Gideceniz orada otlayacenız, orada var sucaaz. Sucaaz da, çöşmä dä, içeceniz, alardılar imää. Da te o şindi geldi aklıma bu мысль, ani yapmaa bir türkü. Aleksandr Afanasyevnä звонить ettim, Aleksandr Afanasyevna dedi, siz прямо nicä okuyasınız benim мысльlerimi. Bän istärdim bu tema deyni bir yazmaa deyni, bölä olsun, стихи на эту, bu çöşmä suyu için. Türkü oldu. Türkünün nesoy adı? Çöşmä suyu isteerim. İsteerim te büünkü, bu sabaa başlêêrım bütün Gagauziyayı, kim bulunêr за границу, hepsicinä bu türküyü, Çöşmä suyu isteerim. Buyurun da hepsicini sesleyin. Sesleyelim. Yabancılık beni çaardı, da te evim gerdä kaldı. Aklım o sokacaa döner, anam-bobam yola bakêr. Aklım o sokacaa döner, anam-bobam yola bakêr. Seni bän düşümdä görerim, küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çöşmä, çöşmä suyu isteerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çöşmä, çöşmä suyu isteerim. Yabancılıı bän geçirdim, onu sevmää bän denedim. Salt fikirim o erlerä uçêr, neredä yalpak o küçüklüüm yaşêr. Salt fikirim o erlerä uçêr, neredä yalpak o küçüklüüm yaşêr. Seni bän düşümdä görerim, küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çöşmä, çöşmä suyu isteerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çöşmä, çöşmä suyu isteerim. Kafam heptän beyazıdı, Canım nedänsä tarsıdı. O çayırlar evä beni çaarêr. Nända durup çeşmä suyu akêr. O çayırlar evä beni çaarêr. Nända durup çeşmä suyu akêr. Seni bän düşümdä görerim. Küüyüm, seni bän pek özlerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Susuz yanêrım, kesilerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Çeşmä, çeşmä suyu isteerim. Var umudum, ani bu türküyü o uşaklarımız, o insannar, kim yaşêêrlar aşırıda, işittiynän içindän geçirerlär. Sıralar vardı bu türküdä: "Yabancılıı geçirdim, onu sevmää bän savaştım." Halizdän mi sıra geldi yabancılıkta bulunasınız, işläsiniz? Yabancılıa bän gittim üürenmää Rossiyaya. Bän üürendim zootehnik orada. Biz bir çocuklan bilä служить ettik Avdarmadan da, o yarım yıl ileri geldi bendän. Sora bän açan geldim dä, bän orada уже girdiydim işä. Da o geldi bana gostiyä, dedi, İlya, dedi, bän bakêrım, sendä как бы hepsi нормально. Maşina sana almışlar уже, как бы, o zaman zordu almaa, советское время. Benim bobam pek işçi adam, ustaydı. Pençerä, kapu yapardı, yazın da örtülär. Da toplamıştı para, bän gelincä служbadan, bir подарок bana. Salafan içindä taa sideniya da, bana maşina, ne istedilär. De, bän üürendim o yanda Rossiyada, dedim, naşey sän, koli gidecäm bän taa, koli adı, gidecäm taa o yana. Da sora nasıl bän taa kızıştım da te gittim oraya, buldum onu, onu koymuşlar iki derevnä. Da gittim ona, da gittik, dokumentlär verdik orada, Псковской области. Da bän orada üürendim. Nu, söleyim, ani yabancılıa bän duramêêrım. Bän oradan açan gelärim sesiyadan, 40 gün, 40 gün durarım sesiyada. Benim gözlerim te bura batardı, gözlerim bölä mor olardılar. Duramadım bän orada. Açan verärdik ekzameni, orada bizim grupa deerdilär, kal taa bir gün dä, уже yaptı bir konuşka çıktı, ani verdik ekzameni. Dedim, bän уже bilet dä aldım, dedim, всё, bän avşama, bu avşam yolcuyum. Yolcuyum, bän giderim уже, всё. Halizdän sevämediniz mi yabancılıı? Te bän ölä ürektä, neysä demem, duramadım. Neçin bän bölä canım sıkılêr benim, evä isteerim. Nicä söleerlär, taş erindä çekärmiş, ölä mi? Bu ne baalı türküylän "Çeşmä suyu"? Taa ne soy türküleriniz var? Sıranız, bakayım, taa ilerleer. Taa bir ideya geldi bana. Benim var iki paalı adamım. Biri oldu benim büük çocuuma sadıç, onun da kardaşına bän oldum sadıç, da biz olduk dilencä, senselär olduk hem pek yakın. Çok konuşmaa giderim bän onnara da, deerim, nasıl sevindireyim onnarı. Da deerim, bu Aleksandr Afanasyevnän dä уже çeketti yazmaa bana stihilär, o da gördü, получается olêr. Bän dä gördüm, получается olêr, dedim, annadacam onnarın yaşamasını. Da beki yazacek stihi dä, yapacam onnara bir türkü olsun, bölä bir konuşka da посвятить edecäm, çalacam onnara, sevindirecäm onnarı da. Oldu mu? Oldu. İki türkünün adı "İki kardaş". Aha. Oldu sizlär, nicä beendilär, beendilär. Sizlär, nasıl söleyim, çoyu, te şindi çaldırêrlar, giderim var başka erdä. Deerlär bana, açan var te kardaşlık, da taa çoyu te onnar neysä deerlär, bir nicä, ya İlya Aleksandroviç çalsın te "İki kardaş". Прямо üreemdä kopêr te "İki kardaş". Раз просит deerlär, bän çalêrım. Deyecez, bu türkülär, ani sizin artık türküleriniz, insanın üreenä geldi mi, te söleersiniz bir-iki erdä, istedilär "Çeşmä suyu", yakın gelmiş, "İki kardaş" istämişlär. Türküleriniz yamanêr mı insana? Bän açan gördüm, ani insan başladı beenmää, deerim, yok ne durgunmaa. Bän dä уже, bän dä kaçırdım yıllarımı. Bän başka bizneslän заниматься oldum. A üreem bu erdä. Bu erdä üreem. Da çekettim, aldım, nicä te o tekerlek dönmää dä, kızıştırmaa o tekerlää. Bana da hem neysä kardı. Şindi bir türkü neysä geçennerdä şindi almış уже taa bir. Deerim, yok vakıdım, vakıt azalêr. Bän hem yapayım, ardıma naşey sevinmezlerim kalsın. Da, alatlêêrsınız yaratmaa. Da. Aha, tekerlek dugurlanêr, taa bir türküyä getirer bizi. Taa bir türkü dä dedim, biz yapêrız konsertlär, olêr bizä Kasım yortusu, şarap yortusu te. Da Aleksandra Afanasyevna genä lafettim, dedim, te bu tema yakışık mı yazasız, de yazacam. Bir afta Aleksandra Afanasyevna pek hızlı yazêr, ona pek islää, молодчина, yazêr. Bir afta oldu laflar. Födor Gaydarcı koydu muzıkayı. Duudu bu türkü dä. Oldu islää bu da. Gözäl oldu. Siz bu türküylän bir sıra çıktınız sţenaya. Da. Dooru mu? Da. Komrat kasabasında, şarap yortusunda. Da, bu tema. Genä yakın bir tema, çünkü gagauzlar, moldovannar büüderlär kendi meralarında üzümneri, şaraplar da mutlaka yapêr, onnar da anılêrlar. Da. Çoyu erlerdä. Da, aldım даже подтанцовка yapsınnar bu türküyä, neçin ölä beenerim, ani olsun gözäl nomer, pek isteerim olsun gözäl nomer. Aslında te o şindi aldım bir dä Tomaydan, bizim Aydarda как бы хореограф yok, ani kim заниматься olsun da. Tomaydan yaklaştım Galina Dmitrievnaya da, dedim, ölä bölä, dedim, подготовить etsän te bu muzıkaya görä kızçaazları oynamaa. Da yaptılar, помогать ettilär. Oldu gözäl. Kimnän sora buluşêrım, açan görmüşlär по телевизору. O, pek gözäl. Açan da bir adam bana deer, deer, İlya Aleksandroviç, açan объявить ettilär, dedilär, ani Gaydar İlya Kalak, deer, yaşlan doldu gözleri, dedi. Demiş kendi-kendinä, bizim Aydardan da çıktılar burayı sanki çalmaa. İnsan hoduluk çeker, açan onnarın küüdän çıkmaa insannar, halis onnar da biläsizlär. Sevinerlär. Sţenalarda kendi küüyünü hoduluklan göstererlär. Sölediniz, подтанцовка. Bän bilerim, ani siz o kadar incelä yaklaşêrsınız herbir temaya, ani olsun cenk temasına türkülär, Komratta nekä bu yortunun günündä sţenaya çıktınız. Herzaman temaya görä giimneriniz, rubalar, sizin kendi giimneriniz, rubalarınız, hem dä o uşakların, kim yardımcı olêrlar sizä sţenada göstermää bu yaratmaları. Siz onnarı kendiniz bulêrsınız, onnarı getirersiniz, onnarı da uşaklara da giidirersiniz. Bütündän olduunnan gözäl bir çıkış sţena olêr. O olêr pek gözäl. İnsana da gözäl göstermää. Biz lääzım yapmaa, insan beensin, olsun gözäl o sţenada. A, da o için как бы savaşêrım, ani подтанцовка olsun, rubalar olsun. Moskvadan taa getirdim. Военный rubalar oradan заказать ettim, oradan getirdilär. Te bunu da bilerim, bunun için dä söleerim. Dostlaştım da şu lafkadan, Moskvadan getirdilär военный rubalar. И yolladım sora подарки oraya onnara. Konyak aldım. Bän заниматься olêrım da oloylan, oloy yolladım onnara, şarap buradan, гагаузский. Pek beendilär. Pek beendilär da onnar deerlär ölä, ölä bizä неудобно, ani siz bizä te подаркalar yolladınız da, давай biz dä sizä naşey yapalım. Deerim, nu, bän deerim, isteerseniz yapınız. De sän dä bizdän almadın, de, портупея, de bu kayışlar koymaa, te bu, neysä, военный rubalar. Hem dä, de, кобура, te bu pistoletin, te 43-й год, nicä музейный экспонат onnar уже. De давай biz sänä yapêrız da yollayêrız bunnar da, senin olsun forma, bütün komplektini. И yolladılar, hepsi forma, eni çizmelär, хромой, офицерский, hepsicii. Açan giindim bän ilk sefer onnar памятнaya gideyim çalmaa. İnsan durêr, hepsi bakêr. Uşaklar demişlär, a звание için söleyecäm sizä, oyalamayacam çok. O insancık deer, nasıl звание sizä, neysä, yollayım, et, pogonnar. De старший лейтенант, капитан. Deerim, bendä уже bir возраст, yollayın майор. De, а то унижение olacek. Da şindi uşaklar demişlär. Şindi памятникtä çalayım türkü demişlär. И bu Kalak Lişka batö. A bän forma aldım авиационный, nicä лётный, nicä çalayım Смуглянкada, ondan taa gözäl dä, maavi, neysä. Demişlär, bu Lişka batö, слушать etmeyecek, лётчик, o майор уже. Uşaklar bilmeerlär. Uşaklar bilmeerlär büünkü gündä. Da. Büünkü gündä var mı ölä deyecez türkünüz, angısına görä hep hazırlêêrsınız yardımcıları sţenaya çıkmaa da giimneri genä hazırlêêrsınız? Bir şey var mı? Var da bu, ani цыганский getirttim, Moskvadan var tema цыганский, rus dilindä çalêr. Da getirttim oradan fıstannar. Şindi çıkêrız da gittik Kiredä. İlk öncä çaldık orada, sora Beşgözdä şindi çaardılar, neysä oldu храм села. Bakêrım, narod beendi. Kiredä dä pek beendi. Prama şamarlan düüyerlär, prama sıtlık ederlär, zal ötey. Уже deerim, всё, beendilär hepsicii, biraz bölä oldu. Bölä bu iniţiativalar, bu artistlerin sţenaya çıkmasını kendinizdän bilä finanslêêrsınız, kendiniz bulêrsınız, getirdersiniz, yapêrsınız. A kultura evindä yok kostümnär oyunculara deyni? Te şindi te bu grupanın bizdä şindi formirovatsä oldu, dört fıstan bän aldım, ani Moskvadan getirttim, ţıganskiy. İlktän bulamadık onu kızçaazlar. Bän gittim şkolaya, gideyim, kızçaazlar, gelin dä görün, nicä gözäl giyeceniz dä bakaceniz aynaya, göreceniz kendilerinizi. İi geldi uşaklar. İi çekettilär zanimatsä olmaa, açan gördülär podrugalar da. O, taa toplandı kızçaazlar. Şindi taa dört kız. Şindi iki platya yaptı uje bizim direktor Anna Aleksandrovna. Onda varmış как бы свои platya. Taa eniymişlär onnar da, aldı düzdü onnarı. Şindi oldu altı kız. Şindi hem taa iki, uje bän, наверное, zvonit edecäm buraya, Moskvada. Poprosit edecäm oradan, как бы, nicä yollasınnar da, sekiz kızçaaz olacek. Da isteerim onnara olsun gagauzskiy, naţionalnıy olsun, moldavskiy. Da onnar uje zanimatsä olaceklar, o sekiz kızçaaz. Ani gitsin birär vıstupat etmää, значит, olsun bizä разнообразие. Moldavskiy oynasınnar, çıksınnar sţenaya. Oynasınnar bizim gagauzskiy, orada beki bän çalacam türkü, beki podtanţovka yapaceklar bana, ani gözäl nomer olsun. Da çıkalım, bizim Aydar da biraz, a to fit battık. Aydar da batıldı. Muzıkantlar hepsicii gittilär za graniţu. Kalmadı. Lääzım kulturada işlemää. Demeniz gibi, olduunnan artistlerin gözäl sorumnu kostümneri var, havezleri dä nicä uşaklar. Da, bän ölä dä, bän srazu söledim. Çekilerlär. Deerim, bän açan rubalar geleceklär, fıstannarı. Uşaklar açan giyeceklär, bakaceklar aynada, ona beeneceklär kendilerini dä, ona havezleneceklär. Dooru, dooru. Da, ölä. Çünkü bu Haydarın artistlerin üzü dä çıktıynan başka aşırıda deyecez. Olsun küüdä, olsun kasabada, diil ölä önemli, ne sţena. Primar da gördü, ani bizdä uje olêr gözäl, uje o da beener, uje hvalit eder, islää deer, молодец, ne isteer. Beenmäk bir, ama taa yardımnamak hem dä bu tarafta yardımcı olmak, o genä başka. Bilmeerim, te şindi bu naţionalnıy bizim, neredän lääzım olacek genä para, bişey aaramaa lääzım da bu kızçaazlara uje diktirmää dä olsun komplektnıy, nicä ţıganskiy, gagauzskiy, moldavskiy da çekettän bir konţertä gitän aşırıya bir erä, bizdä olsun programa. Büüyecek programa olsun birazcık. İlya Aleksandıroviç, kaldı taa türkülär, angıları sölenmedilär? Bän küüyümü severim. Значит, bu türküyü bän pek beendim, açan işittim. Bunu çalêr российский артист Валерий Сёмин. Привет, Андрей, te orada o постоянно bayannan. Da o türkünün alisi rus dilindä çalınêr, «Я люблю деревню». Da bän onu beendim pek laflarını. Da Aleksandra Afanasyevnaya poprosit ettim, deerim, yakışık mı yaparsın rus dilindän perevod gagauz. Da bakmaa nicä olacek. Peki, вдруг получается olacek, o lafçaazlar bizdä dä olacek islää. Da Aleksandra Afanasyevna yaptı, perevod etti insan. Bän yolladım Pötr Afanasyeviçä. O da birazcık taa popravit etti кое-где. Da biz braktık onu, te muzıkası naşı vardı. Sansın gagauzça laflar oldu. Çevirdiniz türküyü gagauzça. Da te çekettim, açan beni приглашать ederlär başka küülerä, bän çekederim açan çalmaa, açan etişerim pripevä, insan çekeder hepsini şamarlan düümää. Bir раз insan şamarlan düüyä, значит, insan уже beendi o türküyü. Всё. Da te bu türlü, te bu türkü oldu. Şindi taa bir türkü çalêr Ernest Georgyan. «Не обижайте стариков». Очень красивые слова. Aleksandra Afanasyevna genä zvonit ederim, deerim, te yollayım sizä teksti. Yapsın sora da perevod. Da bakmaa nicä звучать edecek, deerim, nesä bu. Gagauzça da. Gagauzça. Da te yaptı da, как бы, уже, как бы, записаться oldum da, te şindi taa lääzım birazcık onu seslettirmää başkasında da, yakışık mı nicä çıkmaa, ondan da çalmaa. Nu, bir-iki kişi sesledilär, beendilär. Laflar Aleksandra Afanasyevna yazêr исключительно. Pek жалостно. Nu, türkü сама такая, «Не обижайте стариков». Bän dä koydum türkünün adını «Küstürmeyin ihtärları». Nu, вот, olacek açan праздник, День пожилого человека. Вот, o türkü dä orada çalacam orada. Nesoy türkü taa bu sabaa çalacanız? Başka türkü yok burada. İki türkü sanki nesettik. Bir türküyü çaldınız, taa bir? A, te bu neste çıktı aklımdan. «Bän küüyümü severim». Sesleyelim mi? Sesleyelim. O türküyü dä baaşlêêrım genä bütün Gagauziya bizim. Sizä eski garmoniyada çalayım kavadarlar. Sän dä, küüyüm, benimnän çalsana barabar. Bu pınarın dolayında bilä oturalım. Şensenselä avşamüstü lafa toplanalım. Bän küüyümü severim, ötärkän horozlar. Bän küüyümü severim, çalarkan ihtärlar. Bän küüyümü severim, hiç bilmeerim nedän. Zerä çoktan onunnan baalıyız bir erdä. Prost işleri unudalım, ilä gelelim. Ölä bizim ecelimiz, küüyü biz sevelim. Karşılama, ayırılma çoktan ta sınaştı. Küüyüm bekleer bizi nicä ihtär bir anıcı. Bän küüyümü severim, ötärkän horozlar. Bän küüyümü severim, çalarkan ihtärlar. Bän küüyümü severim, hiç bilmeerim nedän. Zerä çoktan onunnan baalıyız bir erdä. Ana topraan bu kokusu sarfoş beni yapêr. Acı pelin baldan tatlı kimär kerä olêr. Çalacam eski garmoniyada sizä kavadarlar. Sän dä, küüyüm, eni kunu benimnän barabar. А я люблю деревню за крики петухов. А я люблю деревню за песни стариков. А я люблю деревню, за что не знаю сам. Давно мы с ней всё делим пополам. На-най, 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 най, на-на-на-на. На-най, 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 най, на-на-на-на. А я люблю деревню, за что не знаю сам. Давно мы с ней всё делим пополам. Давно мы с ней всё делим пополам. Давно мы с ней всё делим пополам. Saa olasınız, İlya Aleksandroviç. Bölä bir sıcak atmosfera için. Bakêrım, türkülär tölä uslu sizdä. Alelem, bölä türkülär çalêr insannar, angıların bir yaşamak sırası artık var, angısının opıtı var yaşamakta, angısı biler yaşamanın paalılıklarını hem dä duygularını çeker ana tarafına. Dooru mu söleyim? Osa yannış bir şey mi? Dooru, dooru. Siz bu türküleri boşuna sıralamadınız. Bän bilerim, ani bu toplam türkülerin var nesoy bir neeti. Ne düşünersiniz onnarlan yapmaa? Bän onnarı şindi isteerim toplamaa bir erä, yapmaa bir albom. Ani olsun türkülär hepsi toplu bir erdä. Da kabelmesin onnar. Neçin çoyunnan karşılaşêrız yolda. İlya Aleksandroviç, neredä seni var nicä bulmaa, seslemää senin duşevnıy türkülerin? İsteeriz seslemää da biz bulamêêrız onnarı. И уже birkaç kerä sordular bana, bän deerim, skoro, deerim, tezlää yapacam bu albomu da, deerim, olacek bizdä küüyün yortusu. Da deerim, orada gelin orayı, da orada prямо baaşlayacam sizä birär fleşka, hem dä birär, olacek nicä obložka, karman içinä fleşka koymaa, уже düşündük, nasıl yapmaa. Da deerim, gelin orayı da, как бы, orada bän sizä darit edecäm. Hem dä zaodno da, deerim, koyacez te bu nesä YouTube, Odnoklassniklär, yani türkülär olsun toplu. Soţsetilärä. İlya Kalak, fotografiya olacek orada da. Burada da gidecek türkülär biri-biri ardına. Kabelmesin onnar. Neçin orada hepsi trud olêr onnar yapmaa. Dooru söleersiniz. Audio variant yaklaşêr taa çok insannara, kim sesleer, deyecez, radio, kim yolda bir koşêr maşinada, ölä mi, sesleer. Var mı, geldi mi aklınıza bölä bir şey, ideya, klip bekim nesoy türküyä çıkarmaa? Çünkü var kolaylıklar küüyünüzdä dä yapmaa bu işi. Geldi, da isteerim bunu da yapmaa. Var niyetimdä, hem bu yıl bän yapacam uje bunu. Şindiki bän etiştirämedim, neçin bendä çok türkü olardı da bän russkiy, başka türlü prazniklär, voyennıy, burada orkestrın da etiştirämedim bu işleri yapmaa. Şindi benim programam uje var, türkülerim var. Şindi uje bän taa bolее uje aylakça svobodnıy. Da çekedecäm yapmaa o klipleri uje. Kolay gelsin işinizdä olsun, çünkü var ne göstermää, hem dä bölä canlı türkülerä var nesoy kadrlarda göstermää. Sizin geçennerdä duuma gününüzdü. Bilmeerim, kaç yılınız var, hiç dä bän dä bilmeerim, ama isteerim dilemää sizä saalık, hem dä bu takım insannar, angıları kulturaya adêrlar kendilerini, bölelär kendini, ayırarak kendini aylesindän, kendi işindän, ama açan verer insan kendi canını o işä, angısını sever, bu büük bir paalılık büünkü gündä. Bunun için sizä saalık hem dä uzun ömür. Taa çok yaşayın, yaradın, ne koymuşsunuz niyetinizä, hepsicii dä aslıya çıksınnar. Saa olun, ani katıldınız programamıza, bekleeriz eni işlerinizi. Hem dä mutlaka umut ederim, ani buluşacez avgust ayında Haydar küüyündä yortularda. Da, saa olun. Sizä bir gözäl gün dileerim. Bän isteerim bizim siiredicilerin akıllarına getirtmää, ani sabaalenki musaafirimiz Haydar küüyündändi, İlya Aleksandroviç Kalak, sţena artisti, türkücü. Programamız ilerleer. Kalın bizimnän.